Шагааның ак айында ийи ажа-болуттуг, дөрт ногаан меңгилиг көк аът чалының уткуурунуң бүдүүзүнде Тыва Республиканың Баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оол Барыын-Хемчик кожууннуң малчыннары-биле чолукшулга ёзулалын кылыры-биле муңчу малчын Улар-оол Мандакаевичиниң аалынга аалдап чедип чораан. Каткыл деп черниң чоок-кавызында чурттап чоруур Шекпээр сумузунуң 14 аалдарының малчыннары мында чыглып келгеннер. 3 чыл бурунгаар Тываның Баштыңының эгелээни республиканың янзы-бүрү кожууннарында малчыннар болгаш хүндүткелдиг хоочуннар-биле чолукшулга ёзулалын Барыын-Хемчик кожуунда кылып келгени бо. Бо чылын кыш чылыг болганы-биле малчыннарның малы хүр кыштап, мал оолдашкыны кидин-түлүк эгелеп турары-биле малчыннарның хей-аъды бедик, эки көргүзүглерлиг Шагааны уткуп турарлар. «Малдыг кижи каас» деп тыва улустуң үлегер домааның бадыткалы кылдыр малчыннарның кеткен идик-хеви болгаш боттарының алдынып турарындан көскү. Тыва Республиканың Баштыңы оларның-биле ужуражып чедип келир дээрге бүзүренчиг эвес медээ болган дээрзин чажырбайн илередип турдулар. Магаданчыг черле өөрүшкүзүн моончук эки хүндү, Барыын-Хемчик районнуң кадачызы малчынның өдээнге, ооржактың өдээнге чедип келдик. Кайын кижи сагынмаан чедир. Муңчу малчын Улар-оол Мандакаевич болгаш Шекпээр сумузунуң чагырыкчызы Монгуш Чойгана Шалынмаевна Тываның Баштыңынга чаа тудуп алган кажаазын болгаш чаа төрүттүнген анай-хураганнарны сонуургатканнар. Хонук аайы-биле. Ай-ай. Чүрек дезип типтилээр-ле. Чыдын чаай дечиз. Шолбан Валерьевич тыва аъттарның уксаазын катап тургузуп, ону чон аразынга нептередир талазы-биле улуг ажылдарны кылып чорускан. Наадымда тыва аъттар аразында чарыштарны эгелеп, өгбелеривистиң аргыжып чораан уксаазынга хамаарыштыр кичээнгейин салбайн чоруур болгаш, тыва аъттарның уксаазы бо чылгы аразында кандыг дээрзин чылгычыдан сонуургаан. Тыва аът деп ындыг ам черле уксаа черле турар болур, кандыг черле. Ам эң бо малдарны ынаа кирер мал чадап калбас. Ооң арыг-дыла аът. Дезирек мериис болгаш. Аалдың ажыл-агыйы-биле танышкан соонда, өгнү долдур олурупкан малчыннар-биле солун чугаа эгелээн. Шолбан Валерьевич Шагаада эрге-чагыргада ажылдап чоруур улус албан хүндүткелдиг өгбелерге болгаш мал малдап чоруур кижилерге барып, оларга хүндүткелдиң демдээ кылдыр чолукшуп чедери чугула дээрзин чугаа эгезинде малчыннарга чугаалаан. Тывавыстың сайзыралы, Тывавыстың келир үезиниң дугайында бодаар дээр болза-ла, дедир эглип кээп, чаңчылдарывыс тутпас болзувусса эки деп чүвени чугаалап турар бис. Ынчангаш дем чагырыкчы эш-өөрүмге болза азы чугаалап турган чүвевистиң, сүмележип алган чүвевистиң кол утказы дээрге-ле Шагааны ажыглааш, Шагааның болза чаңчылдары-биле болза шупту малчыннар чөнүңер, шупту малчыннарның болза бо хүнде чурттап орар оран-савазын болза чедиңер, дузаны болза чүнү кылыр-дыр бис, канчаан бот-боттарывыска деткижип шыдаптар бис, ооң аайы-биле болза кылып дузалаптар хире айтырыглар чүде болуп турар чүвел? Шагааның болза кол утказы чүде чүвел дээштиң болза мындыг чүвелер чугаалажып чыттывыс, Миража. Ынчангаштың черле харын ам ол айтырыг ам силерге мен ам ону ам бодумну мактанаарак чугаалап олуруп бээримге кайын боор. Менден артык силер дыка эки билир силер. Шагаада болза бистиң ам бир кол эгидип чугаалап кылып турар чүвевис дээрге-ле эрге-чагырганың кижилери тыва чонун бир-ле дугаарында эр кижилер таварыштыр болза, Шагааның бүдүүзүнде болза доо ол даг бажынче үнгештиң саң салыры дээн дижик. Саң салып тургаштың болза, чер-чуртувуска тейлеп, чер-чуртувуска болза тайбыңны болгаштың келир үени болза, черле эки байдалдарны болза кыйгырып, дилеп тургаштың, бистерниң кол чугаалажып аптар мындыг, эрлер аразынга чугаалажып аптар мындыг байдалывыс тыптып келген. Кызылга-даа база эрттирип тургаш, доо Муур-Аксы, Мөңгүн-Тайгага-даа барып чорааш, доо Каа-Хемге-даа барып чорааштың болза, мээң дыка аас-кежик бооп турар чүвем дээрге-ле малчыннарны таварыштыр, бо силерни таварыштыр, ажыл кылып чоруур кижилер таварыштыр аныяктарже кыйгырыг кылырга дыка дээштиг боор чор дейт. Дээштиг боор, чүге дээрге аныяктарга шынап-ла ам чаа өскеннер, өскен уруг-дарывыска болза ындыг чижектер херек бооп турар. Чижек, шынап-ла кижи болза бо хүн бай-шыырак чурттап болуру дээрге-ле ажылдап чорааш, дерлиг кижи чүгле ажылдап ап болур чүве-дир. Анаа доо-ла бир кижиден диленген, чок болза доо ол кайы бир интернетте, чок болза доо ол бир кижиден оорланыпкан кижи бай-шыырак апаар эвес. Оорланып аар-даа кижи болза, берди-ле дизе, бир катап ол чүвең эрте берип болур, но ийи дугаар талазында ыяап-ла күрүне талазындан сен туттуруп аар сен деп чүве, ыяап-ла илдиге бээр сен деп чүве көстүп кээр. Ынчангаштың ажылдап чоруур кижи чүгле чедиишкинниг болур. Чүгле ажыл таварыштыр кижи бай-шыырак болур деп чүвени ам чүгле силерниң күжүңер-биле, силерниң чижээңер-биле бис ону чедип ап болур-дур бис. Ынчангаш ону ам Шагаа дугайында катап-катап чугаалаксаар-дыр мен. Ол ажылывыстың бүдүүзүнде турувус-тур бис. Силерге-даа болза ам чажыт эвес бо келгештиң болза, силерниң чижээңерни шупту республикаже көргүзүп, бо телевидение, бо эш-өөрүмнү-даа таварыштыр болза, журналистер таварыштыр болза кылыр деп турар чүвем дээрге-ле бо-дур бо ёзулуг маадырлар, Тываның маадырлары, доо кайда бир черде чурттап чоруур, ажылдап чоруур кижилер эвес, а бо бодунуң бойдузунда мал-маганын база азырап, ону болза черле уруг-дарыгга болза акша-хөреңгини ажылдап берип чоруур кижилеривис бо-дур деп чүвени көргүскүзер мен. Оон ам бистиң көдээ ажыл-агый дугайында чүү деп чугаалаар чүве болза, база-ла бодум караам-биле көрген болзумза, силерниң бо хүнде ажылдап чурттап чорууруңарны, ынчангаштың бистиң кылып турар ажылдарывысты силер канчаар үнелеп көрүп тур силер, чүнү кылып чадап чоруур-дур бис? Бо хүнде бистиң кылып турар ажылывыс болза мындыг деп чүвени чугаалаксаар мен. Ынчангаштың болза мындыг деп чүвени чугаалаарының бертинде болза ам бистер муңчулар деп мындыг клуб тургузуп турган болгай бис ындыг. Ынчап кээрге силерниң-даа араңарда хөй кезииңер ында киржикчилер болуп турар силер. Ынчап кээрге ам бистиң ам ийи дугаар этабывыс бар. Бир дугаарында болза муңчуларны ылап-ылап алгаштың, муңчуларның ат-сывын көдүрүп, ниитилел мурнунга болза бо-дур бо бистиң муңчуларывыс, малчыннарывыс, бо улустарывыстың артында болза ам муңдан көвей мал-маганны болза азырап, демги бодарадып чоруур кижилеривис-тир деп чүвени көргүзүп алган бис. Ам ийи дугаар этабывыс, ийи дугаар кылыр ужурлуг чүвевис дээрге-ле, муңчулар дээрге-ле ажылды кылып билир кижилер деп чүвени силер бадыткап каан силер. Көвей малды тудуп шыдаар мен деп. Ынчап кээрге көвей мал деп кээрге-ле ол чүгле ам көвей ажыл эвес, а ол үндүрүп алган продукциядан болза, ой, ол үндүрүп алган мал-маганның болза продукциязындан акшаның, көвей акшаны ажылдап аарының болза мындыг бүдүрүлгелерин кылыр основа, чүү дээр ийик, таваа болза моон үнер ужурлуг. Бо мындыг бүдүрүлгелерден, мындыг болза муңчуларның демги ол хозяйстволарын долгандыр деп бис шак мындыг чугаалашкан турган бис. Ынчангаштың ам силер-биле бо муңчуларның өг-бүлезинге баргаштың болза, мээң кол кылып алыксап турар, көрүп алыксап турар чүвем дээрге-ле, эш-өөрүмге, көдээ ажыл-агыйның яамызының болза удуртукчуларынга чугаалап турар чүвем дээрге-ле, муңчуларның таваанга, оларның болза өдээнге демги ол бүдүрүлгелер кылыр, бо чылын болза бүдүрүлгелер кылып эгелээр ужурлуг бис. Доо ол дүктен кидис үндүрери дээн дижик. Чок болза демги ол эъттен, ну, колбаса дугайында харын ам чугаалаары-даа арай, бартан болу бээр боор, оода-ла ону доңуруп, ол демги белеткеп, доо ол Кызыл-Кайнаар чедирип аарының болза байдалдарын тургузар ындыг цехтер-даа тургузар дээн дижик, болбаазырадыр, эътти канчаар болбаазырадыптарын болза бичии ындыг бүдүрүлгелерин чүнү кылып болур бис дээн ышкаш чүвени болза, муңчуларның бо шак мындыг хозяйстволарын таварыштыр болза, мындыг ажыл кылыр ужурлуг бис ам бо 2014 чылда. Ынчангаштың бо эрткен 2013 чылда болза, оода-ла чаңгыс бүдүрүлгеден бир суурга, бир суурга-ла чаңгыс бүдүрүлгеден кылып көрээлиңер деп мындыг кыйгырыг кылган турган бис. Ооң демги дөзү-биле ап кээр чүве болза, харын ам эрге-чагыргада ажылдап чоруур эш-өөрүвүске-даа болза кыйгырыг кылып турар бис. Ол кандай чүвел ол, сен болза ам эрге-чагырганы удуртуп чорууңда болза, чүгле сээң контораң долгандыр, чүгле бюджет акшазы болза долганып турар. А оон арткан ажыл-агыйда болза, колдуу ам суурнуң кайда, кижилерниң кайда, канчаар амыдырап чоруурун бис билбес боор-дур бис. Шак мындыг болза, эрге-чагырга бодунуң местазынга, бодунуң ажылынга турбас ужурлуг деп-даа чүвени болза чемелеп, чамдык эш-өөрүвүске болза ынча деп чугаалап турар бис. Ынчангаштың болза 2013 чылдың түңү-биле ап кээр чүве болза, мүн-не харын ам бүдүрүлгелерни кылган аттыг бооп турар бис але. Чедиишкинниг-даа бооп турар бис. Өгнүң ээзи улуг аалчының чугаазынга чүүлдүгзүнүп, малчыннарны деткиирин чугуланган ажылдарны кылып чоргузуп турарынга өөрүп четтиргенин илереткеш, бодунуң кыштаан канчаар кылып алганын таныштырган. 1 метр ханылай каза бээрге, хая-даштар бар болганы-биле улаштыр казар бергедей бээр. Ынчан күштүг техниканың дузазы чугула херек апаар. Ынчалза-даа шудургу малчын бодунуң тура-соруу, кызымаккай күжү-биле улуг кажаанны тудуп алган. Малчыннар Барыын-Хемчик кожуундан саналды үндүргени «Кыштаг» деп төлевилелдиң дугайында сонуургап, ооң дугайында айтырыгны Чазак Баштыңы-биле сайгарып чугаалашканнар. Шолбан Валерьевич «Кыштаг» деп программага хамаарыштыр бодалдарын мынчаар таныштырган. Чок болза аныяк 30 харга чедир малчыннап үнер деп турар кижилерге «Кыштаг» деп турар программаны оларга бис кылып бээр ужурлуг бис, акшаландырышкыннар бээр ужурлуг бис дээн дижик бис. Чок болза там 1000 мал-маганныг кижилерге дээн дижик. Чок болза доо ол племенное хозяйство кылдыр деп, доо 5 чыл болгаштың мен маңаа болза демги уксаажылга ажыл-агыйның болза деңнелинге чедип шыдаар мен дээштиң, бистиң-биле керээ ат салган кижиге бис кыштагны болза кылып бээр бис дээн ышкаш. Ыяап-ла бир ындыг чүве турар болза эки, оон ышкаш кижи бүрүзү ынаар кордакчы болур болза, дөмей-ле четпес болур-ла болгай. Ыяап-ла артынга бир ындыг керээлиг, чугаалыг, цельдиг, чүү дээр ийик, мооң сорулгалыг, төнчүзү сорулгалыг кылдыр салып алгаштың, үлелгени малчын кижи болза билип орар ужурлуг. Ийе, мен ынаар кордакчы бооп шыдавас кижи-дир мен эвеспе, чүге дээрге бо хүн ам дедир өзүп албаан-дыр мен дээн дижик. Чок болза, чок, мен алыр ужурлуг кижи-дир мен, чүге доо кижи алды, чүге дээрге мээң бодумнуң бо хоойлу-дүрүм-биле болза бижип каан, окей, мен алыр кижи мен, доо кижи эвес деп. Шак ындыг турар ужурлуг. Малчын кижи болза бодунуң талазындан санап көрүп орар ужурлуг. Доо дарганың эки чаңнаан, багай чаңнаанындан эвес, а хоойлуда көрүп кааны-ла турар ужурлуг. Оон ышкаш ам ол чүве дээрге-ле билбес эвестер база канчаар үлеттинер боор ийик. Ынчангаштың бо айыл болза черле чоокку үеде өскерлиишкин черле кылыр боор бис, ол программаны черле ылап-ылап таптыг, чүү дээр ийик, мооң бадыткап аар бис. Малчыннарның хонаш турлагларындан эгелээш, өске черде мал малдап чоруур улустуң чижээнге көрбүшаан, кандыг чаартылгалар, кандыг хевирлиг биче бүдүрүлгелер кылып болурун, малчыннарга моон-даа соңгаар кандыг дузаны катса экил дээн хевирлиг хөй-ле айтырыгларны ажып-чажыт чокка чугаалашканнар. Малчыннар Чазак даргазы оларның-биле сүмележип, арга-дуржулгазын айтырып келгенинге өөрүп, боттарының талазындан сагыш-сеткилин өйүп чоруур бодалдарны чугаалап берип турганнар. Турарыңар шуут эр хей-дир силер. Чазакта дарга башкы болду. Көдээ кижи, тыва кижи мал чок болза, шынап-ла кижи ам чүнү канчаар боорул? Көдээге орарга сүдүң-даа сатпас сен, эдиң-даа сатпас сен, магалыг. Шуут магалыг көдээ кижиниң усталгазы тодуг догаар усталга кайдалар. Эки-дир, мынчаар мал ажылын деткип турары дээрге кончуг эки-дир. Ооң сөөлүнде ажы-төлдү ам мынчаар деткиир, мынчаар чедер бистер ам назы-харывыс улгадып орар. Ам ол ажы-төлдүг улустар хоржок боор чүве-дир, кода хоорай деп чүткээш турар. Ол хенертен дээш турар, уруг-даран аас хоорай деп кире бээр. Оон ам ол телефонун долгаптарга, ол оолдар ушка ашка соондан харжып кадар. Мындыг боор чүве. Ынчап кээр, даргаларым, ам шаанда болза коммунизм үезинде кончуг эки ындыг садик деп турган. Ол малчыннарның ажы-төлүн шуут круглосуточно дошулап турар. Дыка эки турган. Мында дээди шуут бо Сайзанның садигин тутту. Чечек-Баа Саяттен эргелекчилеп турда, дендии онза турган ол садик. Бистиң ажы-төлүвүс база шупту аңаа өскен. Ындыг садиктер турган болза, анаа кижиниң болуг кижиниң боордан малчыннарның ажы-төлүн ынаар дыка эки башкылардан чивелээш, дыка онза кылдыр, круглосуточно кылдыр алып, чүгле малчыннарның аныяк өскенин. Ынчалгаш улустарым көдээде чүве үнмес, үнүскээр, көдээге барыштырган. Шынап-ла ындыг база болза. Ам ол көдээде алыс черде ханы бо шудургу кижиден кылгаш, бо көдээниң хаак кижилериниң продукциязын ынчаар өкүлерни, бо мындыг кижилерни бичии элээн хүппээктендирип чоруптар. Шынап-ла, бо дарганың чугаазы кончуг-ла шын-дыр. Кышкы кыска хүн ажыкталып, караңгылай берген-даа болза, солун чугаа үр-ле уламчылаан. Херек кырында ажылды кылып чоруур улус-биле ужуражылга соонда солун бодалдар төрүттүнер. Шагаа бүдүзүнде аалдап чоруур болгаш Шолбан Валерьевич Каткылыгның малчыннарынга белек-селектиг келген. Эң-не баштай аалдың эң улуг назылыг энези Александра Аадыновнадан эгелээш, шуптузунга белектерни болгаш Шагааның йөрээл сөстерин бодунуң өмүнээзинден сөңнээн. Ужуражылга мооң-биле төнмээн, Шолбан Валерьевич база бир солун эгелээшкинни малчыннар-биле сүмележип, оларның санал-оналын дыңнап көөрү-биле чаа чолукшулга ёзулалының хевирин тайылбырлап көргүскен. Мындыг-ла оюн, бистиң бо хүнде чолукшулга деп турар чүвевистиң кол утказы дээрге-ле мындыг але. Бичии кижи адаанче кирер, ындыг а, адаанче холун ынчаар салыр. Ынчангаштың болза экийлежирде суг болза бистер ана бо хүнде болза кандыг ийик бис? Бо мынчап баар-дыр бис, бо ана холду бо ынчаар тудар. Мен бодаарымга, хөй кезии орустардан келген деп бодаар мен, бо экийлежир. Арай-ла биске таарышпас ындыг деп бодаар мен. Ынчангаштың болза бистер экийлежирде улуг кижилерни болза бо адаанче бичии аарак, мынчаар-мынчаар экийлежип чоруп турар бис. Мындыг турар ужурлуг Шагаа бүдүүзүнде оода-ла. Ындыг чүве болганда, ам бис эрлер аразында мындыг чүве кылыр деп бодап тур бис. Хүндүлээр эр кижини болза, ой, улуг кижини, ооң соонда хүндүткелдиг кижини болза, бичии кижи аргалыг болза, черле бичии Адаанче арак мынчаан, куспактап арак мынчаан чүлеп каар кылдыр аан, бо мынчаан чүлеп каар кылдыр. Чолукшуп дээн. Ийе, чолукшулганы мындыг-дыр кылдыр деп. Ийе, ол холду мынчаан тудуп чыдар эвес. А бээр бо мынчаан, бо улуг кижи мынчап бээрге, бээр мынчаан кирип бээр, улуг кижи мынчап аарга, бо адаанче бичии куспактап каан турган кылдыр. Мындыг кылдыр. Ийе, ол бээр бо мынчаан ыракка тургаш мынчаан салыр эвес. Ыракка тургаш салырга база арай-ла хөктүг-дүр бе? Көрүңер даан, бо мынчаан тургаш элээрге, бо бээр салып каары бо. Та экилешкен-даа чүү чүве аан. А бо мындыг тура болза, бо чүве бир-ле бир өске ышкажыл. Чоок. Чоок. Ийе, сеткилден боор. Ийи дугаарында улуг кижи бо чаптап аар. Ийе. Чыттап каап болур. Мындыг чаа эгелээшкинни хүн бүрүде малын малдап, эрте-бурунгу ураанхай өгбелериниң амыдыралын амгы үеде уламчылап чоруур эрес-шудургу малчыннарның деткимчезин алгаш, Тываның Баштыңы Шагаада Дөгээ дааның кырынга эрлер-биле улаштыр улуг чугааны кылырын оларга аазаан. Кел чыдар Аът чылын таварыштыр чылыг йөрээлдерни, эки сеткилдерни бот-боттарынга күзээн күзээшкиннер-биле ужуражылга доозулган.